Баара-суоҕа 150 грамм килиэп, биир да грамм ордуга, итэҕэһэ суох күндү итиҥэйкээн хара килиэп. Ол биир эрэ граммныын олоҕун тобоҕо сыккырыыр тыынын сылдьарыныы санаа. Оччо эрэ буолар олохтон өлүү ырааҕа, онно уочаракка туран охтон түһэллэрэ. Буойун тиһэх ботуруонугар тэҥнээх блокада килиэбиттэн бу эһиги төрүттээххит, ол ытык килиэптиин. Оҕолоруом, туочунай буолуҥ, толорун сирдээҕи иэскитин, олоруох тустааххыт өйдөөхтүк. Килиэби дэлэтиҥ эһиги, киһилии олоҕу оҥорсуҥ. Хаһан да ыччаппыт хаан тохтуутун, хоргуйуу муҥнарын билбэтин.